Nigeria's former president, Olusegun Sanjo, is traveling to Ethiopia to try and start negotiations between Ethiopia's federal government and the Tigris People Liberation Front, the AFP news agency reports. This news comes just hours after Uganda's president, Yoweri Museveni, proposed talks and then deleted the tweet that mentioned it. Ethiopia's government has been very firm. That it is not interested in talking to the TPLF. It argues that the party which is in power in Tigray has resisted a peaceful resolution of the differences between the federal government over the past two years. Any mediation effort will incentivize impunity and unruliness, Ethiopia's State Minister of Foreign Affairs, Redwan Hussein, has told journalists in Addis Ababa. any country would not sit down with part of the country that boldly claims to have rockets and missiles and vows to attack ex-president obasanjo is on his way to hadi baba for turks his spokesman keinde akiyemi is quoted by the afp news agency as saying he's going there for mediation he added but did not give any more details hmm. trouble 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 everywhere trouble everywhere <laughs> oh my goodness the, every country with their own trouble every country with what is really um, uh, troubling them and what they are fighting just like we have in nigeria nigeria one is is full dose we don't even know where to where to start see the american people were even thinking that hey, oh they re supposed to set the pace but see what is happening there see just election or common election that is what is causing all manner of things in that state in dat country rather well lets know what uh, obasanjo will make up for this, uh, this uh, uh, movement e has made obasanjo tell us where buhari is we have no president in nigeria <laughs> oh hmm, is within nnamdi kanu yes we have god bless nigeria and nigerians president of anesi is okay for us please my comment is not for dose who cant reason so stay away nde proud zological pro uh, republic you can go and take whatever okay, because of buhari ah uh, leave ethiopia negotiate for oduduwa and biafra republic okay? biafra republic oyinara okay. why you calling him oyinara i am not surprised it is an integral part of your culture to abuse elders for you to abuse of basanjots you are not even doing anything strange. Well? stop abusing is this one thing saying short of ewu what do you know about culture? obasanjo uh, is a good leader anyway he is a good leader where there is no good leaders be, uh, be a trader him be na trader him be our country is burning is jetting out our leaders are something else insurgency banditry kidnapping protest anta arm attack everywhere <laughs> but i don't know why people are, uh, people are calling obasanjo to do what now if obasanjo talks again they will say your mouth is smelling obasanjo does not have a moral standing to criticise any government oh all he knows is how to write letter all he knows is how to do this and that all he knows is how to think that he is the only one that knows him best oh all he eh uh, eh hey, hey, what is it what do you want from him recently as even he has been he has been lashing he has been lashing out muhammadu buhari di president and people tell him to go and see that like he does not know what he is talking about the other day he was talking about fulanisation and the uh, islamisation oh my goodness they wanted to they wanted his head they were like oba oh, sanchez so what do you want him to do you guys are not listening to him the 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 presidency or the government is not listening to him so what do you want him to do he goes to where those who will hear him he has to just go and do his own uh, uh, his own culture if they listen to him fine if there is no success but well, at least we know that he has tried he has been talking we have a lot of people who are not speaking di annao speaking and i just love one uh, one thing one of the recent things that my husband just talked about uh, the whole thing happening in the country he said if things were better buhari wouldnt have come on board because things were not better meaning that all of them they didnt do well so they brought buhari to come and arrange everything to come and put this in proper perspective and see what we re getting so you are still claiming Obasanjo St. for not doing what he should he would be the one to command the the police to do what or is he the one that will command the the army to do what. I don't know why people are claiming what they are claiming Obasanjo for he should do what now as he has been speaking he has been speaking let's let's not even uh, read eku the whole thing he has been speaking and has, and people have not been lis ten ing to him just like what yas yas gona now they are abusing him he will still talk now they say who you be well. Uh, who is to blame i i way to blame obasanjo uh, we blame obasanjo while he was uh, the uh, while he was in government now he's not in government and somebody is taking over and the person they see always transferring the blame back to them they still they still want to blame obasanjo for that he can only play advisory role he has advised several but his pieces of advice were thrown into the dust being what do you expect him to do again don't just endorse in, him uh, suplicy uh, criticism it is sickening safe journey baba may our almighty god grant you journey messages in jesus name baba go come in jesus name more wisdom baba hehe <laughs> a good leader if you dat have gold you don't appreciate what you have another nation that value the gold we make use of it may your days be long baba hippocrate jonathan went to mali obj beg buhari to addizu ok ah uh, hmm obj has to rest e has done enough for nigeria africa and the world god bless you baba he will grant you wisdom to settle the issue in ethiopia in jesus name charity dey sell begins at home of course he has done his best you see the one that will command things to move on e didnt do well according to what people are saying that he never did well and thats why if he did he wouldve gone ten ure and left but buhari right now seeing all those uh, abnormalities that happen during those period according to what isayin and according to what has been happening back water say di man say we put him there because things were no working fine so who are you to blame na you keep claiming dem save your money may di all might god protect you till you come back home amen what about oduduwa and biafra ok oduduwa and biafra hmm that one is a is a is a, a different case all together it's a different case altogether the question we should be asking during his time was olduwa oh, really uh, prevalent and a uh, biafra the way it is now that is another question we need to be asking ourselves but all that being said let's uh, keep our finger crossed all i know is that obasanjo has done his bit he has done his best he has he has been talking he's been talking every event every whatever it will come they will tell you baba go and go and sit down we are part of the problem we are having in this country you cause the problem and now what are you saying you don have moral justification the president we abuse him the masses we abuse him so wetin i wan make you come do now ah baba baba well, don do him own best he don try o eh na buhare now make he do wetin dey put am dey vote am for it has become a problem again.